Bapa-bapa, mama-mama, samua jang mara. Katong terlambat, jadi katong baru memulai katong kabaktian saat ini. Katong minta maaf e. Selamat siang, salam sejahtera par katong samua. Syalom. Yang terhormat Ketua Majelis Jemaat Bapak Pendeta Anes Rehatta. Yang terhormat Mama Pandita Ime Urlolo. Yang terhormat Mama Pandita Imel Huwae. Yang terhormat Mama Pandita Tin Filinditi. Yang katong hormati Ketua Subkomisi Anak dan Remaja, Mama Bita Lewir. Yang katong hormati Ketua PTUP, Mama Mei Lelapari. Yang katong hormati Bapa, Mama Majelis Pendamping SMTPI setiap sektor. Yang katong hormati Mama, Papa Majelis yang datang oras ini. Yang katong hormati Ketua Pengasuh SMTPI Pniel Bentas, Mama Wisleki. Deng yang katong banggakan, ana-ana Skola Minggu Tunas Pekabaran Injil Pniel Bentas. Katong mau bilang, slamat datang deng trima kasih atas kehadiran mama, papa, saudara samua dalam acara kebaktian HUT GPM yang ke-90 deng tema Gareja yang Manabur, Batumbu, deng Babua Karna Kasih Tuhan. Katong kas nai puji deng syukur par Tuhan Yesus Kristus, Sang Kapala Gareja, karna Antua pung kemurahan katong dapa bakumpul di sini. Adapun acara di oras ini, yang pertama, pembukaan. Kedua, kebaktian syukur. Yang ketiga, seremonial HUT. Yang keempat, penutup. Jemaat dipersilakan berdiri. Jemaat dipersilakan duduk kembali. Selamat siang, Bapa Ibu Pendeta, Bapa Ibu Majelis, kaka-kaka pengasuh, dan yang paling dikasihi teman-teman semuanya. Syalom. Syalom. Senang sekali katong samua bisa bakumpul hari ini untuk merayakan syukur HUT GPM yang ke-90 tahun. Untuk itu, katong samua angkat pujian untuk Tuhan, Ku Masuki Gerbang-Nya. Semuanya dipersilakan berdiri. Ku masuki gerbang-Nya dengan hati bersyukur, halaman-Nya dengan pujian. Ku tahu hari ini hari-Nya Tuhan, ku bersuka sebab Dia hidangkanku. Dia hidangkanku, oh, Dia hidangkanku. Ku bersuka sebab Dia hidangkanku. Oh, Dia hidangkanku, oh, Dia hidangkanku. Ku bersuka sebab Dia hidangkanku. Ayo dengan hati yang bersyukur sambil bertepuk tangan, mari katong bilang par Tuhan Yesus, katong hari ini paling bahagia. Oleh karena itu, mari katong menyanyikan Hari Ini Kurasa Bahagia. Mari katong sama-sama tinggikan nama Tuhan lewat pujian, Allah Ditinggikan dengan sorak-sorak. Allah ditinggikan dengan sorak-sorai, Allah ditinggikan dengan sangkakala, Allah ditinggikan dengan sorak-sorai. Bersoraklah bagi Tuhan, bersoraklah bagi Tuhan. Dia sangkakala berbunyi, tepuk tangan puji Tuhan. Allah diagungkan, Allah diagungkan, Allah diagungkan tinggi. Maka itu, mari katong sama-sama menyembah nama Tuhan dengan menyanyikan lagu pujian hari ini, yang hari ini hari yang dijadikan Tuhan. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka dalam Tuhan, bersuka di dalam Tuhan, bersuka, bersuka dalam Tuhan. Mari bersuka, bersukacitalah. Bersuka, bersuka dalam Tuhan. Sekarang bersuka, bersukacitalah. Dengan hati yang tulus, mari katong naikkan pujian dan syukur hanya untuk Tuhan dengan lagu pujian Skala Puji Syukur. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Wah, wah, katong puji-pujian sangat luar biasa ya, teman-teman. Sekarang mari katong menyembah Tuhan dengan sungguh-sungguh. Dengan penuh kesungguhan hati, katong minta Tuhan satukanlah katong di sini punya hati dalam kasih-Nya lewat pujian Satukanlah Hati Kami. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Jemaat masih tetap berdiri. Selamat siang, syalom. Di siang hari ini kita akan memulai ibadah kita. Hari ini kita sebagai anak-anak SMTPI GPM bersyukur karena diperkenankan oleh Tuhan Yesus untuk memperingati dan merayakan syukur hari ulang tahun Gereja Protestan Maluku ke-90 tahun. Banyaklah yang sudah Tuhan lakukan bagi gereja-Nya dan bagi kita sebagai anak-anak Tuhan dalam hal memberitakan Injil dalam wadah SMTPI. Mari kita mensyukuri-Nya dalam kebaktian di saat ini. Yang mengasihi kami dan gereja-Nya. Bersama kita menyanyikan nyanyian GPM nomor 1, Akang Manis Lawang. Kebaktian syukur hari ulang tahun Gereja Protestan Maluku ke-90 tahun di saat ini berlangsung dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Salam sejahtera dari Tuhan Yesus memberkati kita semua. Dan menyertai saudara juga. Amin. Bersama kita menyanyikan nyanyian GPM nomor 194, Berjumpa Lagi. Jemaat dipersilakan duduk kembali. Tanggal 6 September merupakan momen sejarah yang terus terpatri dalam hati kami sebagai warga GPM. Sebab ini adalah awal sejarah penginjilan gereja bagi orang-orang di Maluku. Waktu terus bergulir, tanpa terasa hari ini kita sebagai anak-anak SMTPI juga memperingati dan merayakan syukur hari ulang tahun Gereja Protestan Maluku ke-90 tahun. Sebagai orang percaya, kita mengakui segala sesuatu yang terjadi dalam hidup kita ada dalam penyertaan Tuhan. Terpujilah Tuhan yang terus menyertai hidup kami. Bersama kita menyanyikan Nyanyian GPM 36 saat ini. Saat ini saat paling indah, kami datang menyembah-Mu, Tuhan. Kami rasakan berkat-Mu melimpah, dalam hidup ini ada sukacita. Puji syukur, puji syukur, puji syukur hanya kepada-Mu, Tuhan. Puji syukur, puji syukur, puji syukur hanya kepada-Mu, Tuhan. Saat ini kita akan ada dalam pelayanan firman Tuhan. Teman-teman, sebelum kita membaca Alkitab, mari kita berdoa. Berdoa mulai. Tuhan Yesus yang baik, dalam kebaktian syukur ulang tahun Gereja Protestan Maluku yang ke-90, kami akan membaca firman Tuhan. Untuk itu, kami mohon Bapa, mari datang curahkan Roh Kudus-Mu bagi kami, agar firman yang kami baca dan dengarkan ini dapat kami laksanakan dalam kehidupan kami anak-anak. Berfirmanlah Tuhan, kami siap untuk mendengar. Amin. Teman-teman, pengasuh dan bapak-bapak ibu sekalian, pembacaan kita terdapat di Markus 4 ayat 1 sampai 9. Sudah dapat ka belum? Teman-teman, kaka pengasuh dan bapak ibu sekalian, apakah sudah dapat? Ya, sudah. Pembacaan di Markus 4 ayat 1 sampai 9. Di bawah perikop perumpamaan tentang seorang penabur. Pada suatu kali, Yesus mulai pula mengajar di tepi danau. Maka datanglah orang banyak yang sangat besar jumlahnya mengerumuni Dia, sehingga Ia naik ke sebuah perahu yang sedang berlabuh, lalu duduk di situ. Sedangkan semua orang banyak itu di darat, di tepi danau itu. Dan Ia mengajarkan banyak hal dalam perumpamaan kepada mereka. Dalam ajaran-Nya itu Ia berkata kepada mereka, "Dengarlah, ada seorang penabur keluar untuk menabur. Pada waktu ia menabur, sebagian benih itu jatuh di pinggir jalan. Lalu datanglah burung dan memakannya sampai habis. Sebagian jatuh di tanah yang berbatu-batu, yang tidak banyak tanahnya. Lalu benih itu pun segera tumbuh karena tanahnya tipis. Tetapi sesudah matahari terbit, layulah ia dan menjadi kering karena tidak berakar. Sebagian lagi jatuh di tengah semak duri, lalu semakin besarlah semak itu dan menghimpitnya sampai mati, sehingga ia tidak berbuah. Dan sebagian jatuh di tanah yang baik, ia tumbuh dengan suburnya dan berbuah. Hasilnya ada yang 30 kali lipat dan berbuah 60 kali lipat, dan ada yang 100 kali lipat." Dan katanya, "Siapa yang mempunyai telinga untuk mendengar, hendaklah ia mendengar." Demikianlah firman Tuhan kita pada saat ini. Basudara e, beta badiri di sini mo bilang par katong samua, selaku warga GPM deng warga Kota Ambon yang su rayakan ulang tahun ka-90 Gareja Protestan Maluku deng HUT Kota Ambon 450 taong. Bukan cuma bacarita tentang gareja yang menabur kasih, batumbu dalam iman, deng babua par sesama. Tapi, sekaligus sebagai ana-ana Maluku, beta mo ajak katong samua ikut merasakan denyut budaya katong sebagai orang Maluku. Mari, katong kalesang akang deng hati yang merawat, tangan yang menjaga, deng jiwa yang berbagi damai. Katong ana Maluku, Tuhan su kasi budaya yang bagitu indah par katong. Ibarat benih, budaya itu musti katong tabur supaya akang jang hilang. Kalo benih itu ditabur deng bae, akang pasti batumbu jadi pohong yang kuat deng kasi buah yang enak. Gareja Protestan Maluku di umur 90 taong, Tuhan panggel par menabur kasih, batumbu dalam iman, deng babuah dalam pelayanan. Ana Maluku jua dapa panggel lai par kalesang budaya. Jadi musti jaga akang, rawat akang, lestarikan apa yang su jadi warisan orang tatua par katong tu sebagai wujud kasih Tuhan. Tamang-tamang e, kalo budaya katong jaga, katong jua pung iman lai musti batumbu. Kalo kasih Tuhan jadi dasar, katong pasti batumbu. Jadi katong musti hidop rukun, ciptakan kedamaian sebagai orang sudara. Karna katong pung budaya yang paling kantal tu musti baku sayang satu deng yang laeng. Potong di kuku, rasa di daging. Ale rasa, beta jua rasa kio. Buah kasih kalesang budaya. Katong ana-ana Maluku menabur kasih di tanah berkat, batumbu dalam iman yang kuat, babuah budaya Maluku bersatu. Gareja batumbu karna kasih. Ana Maluku kalesang budaya. Satu hati pegang janji, iko Yesus yang pung parenta. Gareja menabur, batumbu, berbuah. Karena kasih Tuhan bersama ana Maluku kalesang budaya. Tuhan suruh. Raja dangke banya Yesus e. Ikang kawang su pono di dalam jaring, arong bae su amper tabale. Syukur akang par Yesus, syukur jang putus-putus, bilang saja dangke banya Yesus e. Pung kapala di pohong barangke-rangke, sagu lempeng su pono di dulang. Syukur akang par Yesus, syukur jang putus-putus, bilang saja dangke banya Yesus e. Dari dolo su ada persekutuan yang badiri atas firman Tuhan. Syukur akang par Yesus, syukur jang putus-putus, bilang saja dangke banya Yesus e. Kumpul cengke, kumpul deng nyanyi yang syukur. Coba reken, coba jang lawang e. Syukur akang par Yesus, syukur jang putus-putus, bilang saja dangke banya Yesus e. Ikang kawang su pono di dalam jaring, arong bae su amper tabale. Syukur akang par Yesus, syukur jang putus-putus, bilang saja dangke banya Yesus e. Jemaat dipersilakan berdiri. Mari katong satu dalam doa. Berdoa mulai. Bapa di sorga, terima kasih atas berkat-Mu dalam kehidupan kami. Hari ini kami memberikan sebagian dari Engkau anugerahkan. Kiranya persembahan ini dipakai untuk pelayanan dan kemuliaan nama-Mu di Gereja Peniel Bentas. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Bapa Pandita, ina-ina pandita, dan bapa-bapa, ina-ina majelis, ina-ina dari pengasuh. Shalom. Ana-ana, shalom. Ina pandeta minta samua yang di sana coba di sini semua dulu. Katong mo sombayang. Ya. Ina Pandeta Tin minta semua yang ada di sana duduk di blakang sini. Di sini kosong. Ina-ina pengasuh, ana-ana semua disuruh duduk di sini. Di blakang ini kosong semua. Ya, yang di luar, jangan main-main, jangan foto-foto dulu, mari semua mau sombayang. Iya, sebelum katong sombayang, Ibu Pendeta minta semua melakukan lagu Tanganku Ada Dua. Ana-ana tau? Iya. Kaka Eka, tanganku ada dua, lima-lima jarinya. Semua pakai gerakan. Iya. Tanganku ada dua, lima-lima jarinya, kususun dan kulipat, lalu aku. Iya, sekali lagi, ada yang belum buat gerakan. Tanganku ada dua, ulang sekali lagi. Tanganku ada dua. Iya, semua buat. Lima-lima jarinya, kususun dan kulipat, lalu aku berdoa. Iya. Sangat pendek, tapi singkat dan jelas. Doaku diterima oleh Bapa di surga. Iya, kalau sudah, mana sikap berdoa? Iya, ana-ana, Ibu Pendeta akan berdoa, semua ucap, ya. Kan tadi menyanyi, "Doaku sangat pendek, namun singkat dan padat." Ya, mari katong berdoa. Semua ucap, ana-ana, apa yang Ina Pendeta bilang. Ya, mari katong berdoa. Tuhan Yesus, Sobat anak-anak, kami bersyukur bersama dengan teman-teman yang ada di dalam Gereja Protestan Maluku. Kami mensyukuri berkat Tuhan 90 tahun Gereja Protestan Maluku memberitakan Injil di bumi Maluku ini. Kami sebagai anak-anak berjanji untuk memberitakan Injil lewat sikap kami menghargai papa dan mama, rajin berdoa, rajin membaca firman Tuhan, rajin ke sekolah minggu, dan rajin belajar. Tuhan Yesus, berkatilah Gereja Protestan Maluku, supaya gereja kami tetap menjalankan tugas dan pelayanan dengan sukacita. Hari ini juga kami bersyukur Tuhan boleh menyertai dan memberkati Klasis Pulau Ambon, yang Tuhan juga berikan 1 tahun usia 90 tahun di hari ini. Kami juga bersyukur sebagai warga Kota Ambon, Tuhan memberkati warga kami. Tuhan berkati kota kami yang juga hari ini berulang tahun ke-450. Terima kasih, Tuhan Yesus. Kami berdoa kepada Bapa di sorga. Kami akan berdoa Bapa Kami secara bersama-sama. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berilah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskan kami daripada yang jahat, karena Bapa yang empunya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Bapa-bapa, ina-ina, ade-ade semua disilakan berdiri. Lalu katong akan mengakhiri kebaktian di saat ini. Kita dipanggil untuk menjadi berkat. Karena itu, pergilah dan jadilah berkat bagi semua ciptaan Tuhan. Ya, semuanya tepuk tangan. Mana ya? Ina pendeta mau lia ana-ana tepuk tangan. Satu tangan tak kuat berjuang, dua tangan tak kuat berjuang. Bila kita semua berjuang, hasil pasti besar. Mari kita semua berjuang, hasil pasti besar, pasti besar, hasil pasti besar, pasti besar. Bila kita semua berjuang, hasil pasti besar. Jemaat, marilah arahkanlah hati dan pikiran kepada Tuhan dan terimalah janji penyertaan-Nya. Kiranya Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Shalom. Kebaktian kita selesai. Beta GPM. Beta Maluku. Bangun Maluku. Iya, Tuhan Yesus memberkati katong semua. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. This is Sekolah Minggu Tunas Pekabaran Injil Peniel Bintos. Okay, let's go. Ade-ade diam sebentar. Ade-ade semua tenang di tempat. Ade-ade AK yang di belakang, diam, ada mau lonceng. Teman-teman pengasuh yang di belakang dengan ade-ade AK untuk lihat ade-ade. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. This is Sekolah Minggu Tunas Pekabaran Injil Peniel Bintos. Okay, let's go. Goodbye. Wow, penampilan tari ola-ola dari jenjang Inria paleng bagus e. Bapa-bapa, mama-mama, dipersilakan duduk. Dolo tu, ana-ana Maluku barmaeng deng manari di halaman kampong deng iringan tifa deng dong pung syair rakyat. Lewat permainan tradisional, dong balajar persahabatan, kebersamaan, deng rasa cinta par tanah air. Oras ini, katong pun ada sebagai ana Maluku par kalesa budaya, menjaga, deng melestarikan warisan nene moyang lewat tarian permainan tradisional. Mari sama-sama katong saksikan penampilan tari permainan tradisional Maluku jenjang anak kecil. Oras ini katong su sampe di puncak kabaktian syukur ulang tahun ke-60 Gareja Protestan Maluku. Untuk itu, katong mengundang deng hormat, yang pertama, Ketua Majelis Jemaat, Bapa Anes Rehatta. Yang kedua, Mama Pandita Tin Filiniti. Yang ketiga, Katong mengundang Ketua Subkomisi Anak dan Remaja, Mama Bita Lewir. Yang keempat, Ketua PTPU Mama Mei Lelapari. Dan yang terakhir, Ketua Pengasuh SMTPI Pniel Wentas, Mama Wis Leki. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat hari ulang tahun, Tuhan memberkati. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat hari ulang tahun, Tuhan memberkati. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tepuk tangan buat katong samua ade-ade. Ade-ade, samua manyanyi lagu Makan Kuenya. Makan kuenya, makan kuenya, makan kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Makan kuenya, makan kuenya, makan kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi, bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Birthday to you. Happy birthday to you. GPM. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. GPM. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ya, sebelum kita melanjutkan ke kegiatan selanjutnya, adik-adik yang masih berdiri mohon kembali duduk di tempat masing-masing. Kaka-kaka pengasuh, mohon bantuannya untuk arahkan adik-adik ke tempat duduk. Ade-ade samua, sakarang katong akan dengar juara lomba. Sapa di sini yang mo dapa juara, angka tangan. Lomba foto ceria oleh anak Batita dan Indria. Coba Kaka Ola dengar dong suara dolo, mana suaranya? Jenjang anak kecil, lomba gerak dan irama Beta GPM. Kira-kira sapa yang dapa juara e? Coba, AK 1 pung suara mana? AK 1? AK 2? AK 3? Oke. Dan juga ada lomba ranking 1 untuk jenjang tanggung dan remaja. Skarang samua dudu tenang di tampa dolo, lalu mau dengar juaranya sama-sama. Oke, sebelum Kaka Ola baca, Kaka Ola minta samua berdiri dan katong nyanyi lagu Beta GPM. Semuanya berdiri. Bapak, Ibu, semuanya juga diundang berdiri, sama-sama katong manyanyi lagu Beta GPM. Yang di atas juga berdiri. Beta anak dan remaja Gereja Protestan Maluku, generasi gereja yang berharga, penerus iman Kristen GPM. Beta hidup di pulau-pulau, di gunung-gunung dan pesisir. Beta hidup dalam persaudaraan dan menjunjung tinggi kemanusiaan. Beta bangga menjadi warga GPM, tetap teguh beriman kepada Tuhan. Walaupun dunia selalu bergelora, beta tetap warga Gereja Protestan Maluku. Tuhan, bimbinglah beta agar menjadi GPM yang sejati di dalam kata dan perbuatan, sekarang sampai selama-lamanya. Beta bangga. Beta bangga menjadi warga GPM, tetap teguh beriman kepada Tuhan. Walaupun dunia selalu bergelora, beta tetap warga Gereja Protestan Maluku. Tuhan, bimbinglah beta agar menjadi GPM yang sejati di dalam kata dan perbuatan, sekarang sampai selama-lamanya. Di dalam kata dan perbuatan, sekarang sampai selama-lamanya. Beta GPM. Oke, semuanya dipersilakan duduk kembali dan sama-sama katong akan mendengarkan juara-juara dari perlombaan yang sudah dilaksanakan pada hari Jumat, 5 September 2025. Yang pertama, untuk lomba ranking 1 jenjang remaja dimenangkan oleh Vihendria Nirahua. Kepada Ade Vi, boleh maju ke depan, dan kami mohon kesediaan Bapak Pendeta untuk memberikan pialanya kepada Adek Vi. Semuanya tepuk tangan yang meriah. Yang selanjutnya, lomba ranking 1 jenjang anak tanggung dimenangkan oleh Viali Debi Tugara. Kami mohon kesediaan Ipentin untuk memberikan hadiahnya. Teng, tereng, teng, teng. Yang selanjutnya, lomba gerak dan irama Beta GPM. Ya, untuk sepengetahuan kita semua, lomba gerak dan irama Beta GPM ini dinilai berdasarkan kriteria. Di dalamnya ada kekompakan, koreografi, kreativitas, kostum, power, dan ekspresi. Dan dari lima peserta, lima grup yang bertanding, juara 3 dengan perolehan nilai 261 dimenangkan oleh Anak Kecil Saturegu A. Yang kemarin ikut lomba, Anak Kecil Saturegu A, silakan berdiri di depan. Kami mohon kesediaan dari Mamei Lelapari untuk memberikan hadiah. Selanjutnya, juara 2 dengan perolehan nilai 264 dimenangkan oleh Anak Kecil 2 Regu A. Silakan perwakilannya maju ke depan. Dan inilah juara 1 lomba gerak dan irama Beta GPM dengan perolehan nilai 266. Dipersembahkan untuk Anak Kecil 2 Regu B. Oke. Selanjutnya, kita akan mendengarkan juara lomba foto ceria. Bapak Ibu semuanya dan adik-adik boleh lihat nanti di slide. Itu adalah pemenang lomba foto ceria. Di sini juga ada kriteria-kriteria yang dinilai. Yang pertama, kesesuaian dengan tema Anak Maluku Kalesang Budaya. Yang kedua, ekspresi wajah. Karena ini adalah foto ceria, sehingga ekspresi wajah harus ceria. Yang ketiga, dilihat dari kualitas foto dan yang keempat dilihat dari like terbanyak. Dan inilah juara 3 lomba foto ceria jenjang batita dengan perolehan nilai 264 atas nama Sergiana Jofritz Tomasoa. Ade Gian boleh maju ke depan. Oke, Ade Gian diwakili oleh Kaka Imi. Kami mohon kesediaan Ma Ita untuk memberikan hadiah. Selanjutnya, juara 2 dengan perolehan nilai 275 atas nama Gabriel Kenzo Talapesi. Selanjutnya, untuk juara pertama dengan perolehan nilai 288, dimenangkan oleh Kiandra Felicia Waliana. Selanjutnya, lomba foto ceria jenjang Indria. Dengan kriteria penilaian yang sama, kesesuaian dengan tema Anak Maluku Kalesang Budaya, ekspresi wajah ceria, kualitas foto, dan like terbanyak. Inilah juara 3 dengan perolehan nilai 273 atas nama Kristania Sefanya Talapesi. Silakan Ade Anya, kami mohon kesediaan Maleki untuk memberikan hadiah. Selanjutnya, juara 2 dengan perolehan nilai 274 dimenangkan oleh Clarin Miracle Tauran. Silakan, Adik Clay. Dan inilah juara 1 lomba foto ceria jenjang Indria dengan perolehan nilai 285 atas nama, ceng, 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 Deandra Marise. Selanjutnya, kita akan ada dalam foto bersama. Bagi adik-adik jenjang Batita dan Ria yang sudah mengikuti lomba foto ceria, boleh mengambil tempat di bagian depan dan akan foto bersama dengan dewan juri. Ada Ma Vera, ada Kaka Ota, dan juga ada Kaka Ferlin. Untuk adik-adik jenjang Inria dan Batita yang sudah mengikuti lomba, boleh maju ke depan untuk foto bersama. Ya, demikianlah acara syukur kebaktian HUT GPM yang ke-90 tahun oleh SMTPI Pniel Bentas. Selanjutnya, kita akan ada dalam jamuan makan bersama. Kami mohon Bapak Ibu undangan boleh segera menuju ke meja jamuan makan. Anak dan remaja Gereja Protestan Maluku, generasi gereja yang berharga. Iya. Oke, adik-adik semuanya, semuanya tenang duduk di tempat masing-masing. Setelah ini kita akan makan patita bersama, tapi sambil mendengar panduan dari Kaka Ola. Dengar panduan dari Kaka Ola ya. Kita bangga menjadi warga GPM. Kakak-kakak pengasuh, mohon bantuannya untuk arahkan adik-adik Batita untuk segera ke tenda. Yang berdiri makan duluan yaitu adik-adik jenjang Batita. Mohon bantuan papa dan mama boleh langsung mengarahkan adik